igituma utegerezwa guhaguruka ugakora ni iki gikurikira. Utegerezwa guhaguruka ugakora kuko uwicaye cyangwa uryamye ntabona kure, kandi umuhizi w'inkomezi ni umuntu ategerezwa kubona kure. N'umuntu mu yandi majambo ndabigarure mu mpema ategerezwa kugira iyerekwa. Udahagurutse ngo uve hasi ukore ntushobora kubona ibiri kure. Nta muhizi w'inkomezi atagira iyerekwa. Urahaguruka ukabona hariya kure. Aba baratora rero n'abatagira vision, abatagira iyerekwa, batabona iyo bariko baraja. Nuwaca atora iki agatora na kiriya akareka gutumbera kubera ntavyazi vyatumbereye. Igituma utegerezwa kuva hasi kandi ugakora. Burya umuhizi w'inkomezi yandikisha amateka. Muramaze kubona batwandikira ngo ababaye abahizi muri iki mu kwizera. Dawidi nawe usomye igitabo ca mbere c'ivyo ku ngoma baravuga ngo ingabo z'abahizi ba Dawidi yari afise ingabo nyinshi kandi nazo nyene ntizanganya ubuhizi. Baravuga ngo ariko abantu banganya ngo na bamwe batatu barabahizi mu by'ubusoda, mu byo gucungera umutekano, mu by'intambara. Ariko baratwandikira naha muri Bibiliya ababaye abahizi mu kwizera. Bisigura ngo abahizi b'inkomezi barandikisha amateka. Kuzogenda turaririmba ngo ndi umuhizi w'inkomezi, ni wapfa ugaca wibagirana wapi. Ababaye abahizi b'inkomezi amazina yabo ntafudika. Nico gituma utegerezwa kuba umuhizi w'inkomezi kugira ntuzove kwisi gucyo gusa. Abantu nibaze bagira ico bakumenyerako, abantu nibaze bakwibuke no kukwibuka. Rumva utibutswe wewe n'abana bawe ntibazibukwa, kuko abahizi baba bafise ibyo babibukirako bigatuma n'abana babo bibukwa bakavuga bati ise w'uyu mwana niwe yakoze ibi, akibukwa ku bwase yabaye umuhizi w'inkomezi. Umuhizi w'inkomezi nawe sikubiririmba gusa, ariko arava hasi agakora tukamumenyera kuvya akoze. Usanga umengo n'umuntu utotakaza, mbere niyo abuze abantu barahangayika nakari hehe gabasha. N'umuntu akenewe w'agaciro. Birakwiriye yuko mu babajene muri eglise bagaciro hamwe wewe kubikwerekeye bahangayika bakubuze. Umugurimwo bakakubona uri uw'agaciro, mu gisa turimwo bakakubona uri uw'agaciro.